Ephesians chapter 1. Verse 1. Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, to the saints which are at Ephesus, and to the faithful in Christ Jesus. Chapitre 1. Paul, apôtre de Jésus-Christ par la volonté de Dieu, aux saints et fidèles en Jésus-Christ, qui sont à Éphèse. Grace be to you, and peace, from God our Father, and from the Lord Jesus Christ. La grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père, et du Seigneur Jésus-Christ. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes, par Christ. According as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. Selon qu'il nous a élus en lui, avant la fondation du monde, afin que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui par la charité. Having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will. Nous ayant prédestinés à être ses enfants adoptifs par le moyen de Jésus-Christ, d'après le bon plaisir de sa volonté. To the praise of the glory of his grace, wherein he hath made us accepted in the beloved. À la louange de la gloire de sa grâce, qu'il nous a gratuitement accordée en son bien-aimé. In whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, according to the riches of his grace. En qui nous avons la rédemption par son sang, la rémission des péchés, selon les richesses de sa grâce. Wherein he hath abounded toward us in all wisdom and prudence. Qu'il a répandu sur nous abondamment par toutes sortes de sagesse et d'intelligence. Having made known unto us the mystery of his will, according to his good pleasure which he hath purposed in himself. Nous ayant fait connaître le mystère de sa volonté selon le dessein bienveillant qu'il avait auparavant résolu en lui-même. That in the dispensation of the fullness of times he might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven, and which are on earth, even in him. Et qu'il devait réaliser à l'accomplissement des temps, à savoir de réunir toutes choses en Christ, tant ce qui est dans les cieux, que ce qui est sur la terre. In whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. C'est en lui aussi que nous sommes devenus héritiers, ayant été prédestinés, d'après le décret de celui qui opère toutes choses selon le dessein de sa volonté. That we should be to the praise of his glory, who first trusted in Christ. Afin que nous servions à la louange de sa gloire, nous qui avons les premiers espéré en Christ. In whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. En lui vous êtes aussi, après avoir entendu la parole de la vérité, l'évangile de votre salut, et avoir cru en lui, vous avez été scellés du Saint-Esprit qui avait été promis. Which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession, unto the praise of his glory. Lequel est un gage de notre héritage, pour la rédemption de ceux qu'il s'est acquis, à la louange de sa gloire. Wherefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus, and love unto all the saints. C'est pourquoi, ayant aussi entendu parler de votre foi au Seigneur Jésus, et de votre charité envers tous les saints, cease not to give thanks for you, making mention of you in my prayers. Je ne cesse de rendre grâce pour vous, en faisant mention de vous dans mes prières. That the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. Afin que le Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père de gloire, vous donne un esprit de sagesse et de révélation dans sa connaissance. The eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of his calling, and what the riches of the glory of his inheritance in the saints.
qu'il éclaire les yeux de votre entendement, afin que vous connaissiez quelle est l'espérance à laquelle vous êtes appelés, et quelles sont les richesses de la gloire de son héritage dans les saints. And what is the exceeding greatness of his power to usward who believe, according to the working of his mighty power? Et quelle est, envers nous qui croyons, l'infinie grandeur de sa puissance, conformément à l'efficacité du pouvoir de sa force, Which he wrought in Christ, when he raised him from the dead, and set him at his own right hand in the heavenly places. qu'il a déployé en Christ, quand il l'a ressuscité des morts, et qu'il l'a fait asseoir à sa droite dans les lieux célestes, Far above all principality, and power, and might, and dominion, and every name that is named, not only in this world, but also in that which is to come. au-dessus de toute principauté, de toute puissance, de tout pouvoir, de toute domination, et de tout nom qui se puisse nommer, non seulement dans ce siècle, mais aussi dans celui qui est à venir. And hath put all things under his feet, and gave him to be the head over all things to the church, Et il a mis toutes choses sous ses pieds, et l'a donné pour chef suprême de l'Église, which is his body, the fullness of him that filleth all in all. qui est son corps, et la plénitude de celui qui remplit tout en tous. Chapter 2. Verse 1. And you hath he quickened, who were dead in trespasses and sins. Chapitre 2. Et vous étiez morts dans vos fautes et dans vos péchés, Wherein in time past ye walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience. dans lesquels vous avez marché autrefois, selon le train de ce monde, selon le prince de la puissance de l'air, de cet esprit qui agit maintenant dans les fils de la rébellion, Among whom also we all had our conversation in times past in the lusts of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others. parmi lesquels nous vivions tous autrefois, selon les convoitises de notre chair, accomplissant les désirs de la chair et de nos pensées, et nous étions par nature des enfants de colère, comme les autres. But God, who is rich in mercy, for his great love wherewith he loved us, Mais Dieu, qui est riche en miséricorde à cause de la grande charité dont il nous a aimés, even when we were dead in sins, hath quickened us together with Christ, by grace ye are saved, lorsque nous étions morts dans nos fautes, nous a rendus à la vie ensemble en Christ, c'est par grâce que vous êtes sauvés, and hath raised us up together, and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus, et il nous a ressuscités ensemble, et fait asseoir ensemble dans les lieux célestes, en Jésus-Christ, that in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace and his kindness toward us through Christ Jesus, afin de montrer dans les siècles à venir les immenses richesses de sa grâce, par sa bonté envers nous en Jésus-Christ. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, Car vous êtes sauvés par la grâce, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. not of works, lest any man should boast. Ce n'est point par les œuvres, afin que personne ne se glorifie. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Car nous sommes son ouvrage, ayant été créés en Jésus-Christ pour les bonnes œuvres, que Dieu a préparées d'avance, afin que nous y marchions. Wherefore remember, that ye being in time past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision by that which is called the circumcision in the flesh made by hands. C'est pourquoi, souvenez-vous que vous, qui étiez autrefois gentils en la chair, et qui étiez appelés incirconcis par ceux qu'on appelle circoncis dans la chair par la main de l'homme, That at that time ye were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel, and strangers from the covenants of promise, having no hope, and without God in the world. vous étiez en ce temps-là sans Christ, séparés de la République d'Israël, étrangers par rapport aux alliances de la promesse, n'ayant point d'espérance,
et sans Dieu dans le monde. But now in Christ Jesus ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. Mais maintenant, en Jésus-Christ, vous qui étiez autrefois éloignés, vous êtes rapprochés par le sang de Christ. For he is our peace, who hath made both one, and hath broken down the middle wall of partition between us. Car c'est lui qui est notre paix, lui qui des deux peuples n'en a fait qu'un, en abattant le mur de séparation. Having abolished in his flesh the enmity, even the law of commandments contained in ordinances, for to make in himself of twain one new man, so making peace. Ayant détruit en sa chair l'inimitié, la loi des préceptes, laquelle consistait en ordonnances, afin qu'il formât en lui-même des deux un seul homme nouveau, après avoir fait la paix. And that he might reconcile both unto God in one body by the cross, having slain the enmity thereby. Et qu'en détruisant lui-même l'inimitié, il réconcilia avec Dieu, par la croix, les uns et les autres en un seul corps. And came and preached peace to you which were afar off, and to them that were nigh. Et il est venu annoncer la paix, à vous qui étiez loin, et à ceux qui étaient près. For through him we both have access by one Spirit unto the Father. Car par lui nous avons, les uns et les autres, accès auprès du Père, dans un même esprit. Now therefore ye are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints, and of the household of God. Ainsi, vous n'êtes plus ni des étrangers, ni des gens de dehors, mais concitoyens des saints, et de la maison de Dieu. And are built upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Étant édifiés sur le fondement des apôtres et des prophètes, dont Jésus-Christ est la pierre angulaire. In whom all the building fitly framed together groweth unto an holy temple in the Lord. En qui tout l'édifice, bien coordonné, s'élève pour être un temple saint au Seigneur. In whom ye also are builded together for an habitation of God through the Spirit. En qui aussi vous êtes édifiés ensemble, pour être la maison de Dieu par l'Esprit. Chapter 3. Verse 1. For this cause I Paul, the prisoner of Jesus Christ for you Gentiles. Chapitre 3. C'est à cause de cela que moi, Paul, je suis le prisonnier de Jésus-Christ pour vous, les gentils. If ye have heard of the dispensation of the grace of God which is given me to you ward. Si en effet vous avez appris quelle est la dispensation de la grâce de Dieu, qu'il m'a été donnée pour vous. How that by revelation he made known unto me the mystery, as I wrote afore in few words. C'est par révélation qu'il m'a fait connaître ce mystère, comme je viens de l'écrire en peu de mots. Whereby, when ye read, ye may understand my knowledge in the mystery of Christ. Par où vous pouvez comprendre en lisant, quelle est l'intelligence que j'ai du mystère de Christ. Which in other ages was not made known unto the sons of men, as it is now revealed unto his holy apostles and prophets by the Spirit. Mystère qui n'a pas été manifesté aux enfants des hommes dans les générations passées, comme il a été révélé maintenant, par l'Esprit, à ses saints apôtres et aux prophètes. That the Gentiles should be fellow-heirs, and of the same body, and partakers of his promise in Christ by the gospel. Savoir, que les gentils sont co-héritiers, et qu'ils font un même corps, et qu'ils participent à sa promesse en Christ par l'Évangile. Whereof I was made a minister, according to the gift of the grace of God given unto me by the effectual working of his power. Duquel j'ai été fait ministre, par un don de la grâce de Dieu, qu'il m'a été donné par l'efficace de sa puissance. Unto me, who am less than the least of all saints, is this grace given, that I should preach among the Gentiles the unsearchable riches of Christ. C'est à moi, le moindre de tous les saints, qu'a été donnée cette grâce d'annoncer, parmi les gentils, les richesses incompréhensibles de Christ. And to make all men see what is the fellowship of the mystery, which from the beginning of the world hath been hid in God, who created all things by Jesus Christ. Et de mettre en évidence devant tous, quelle est la dispensation du mystère caché de tout temps en Dieu, qui a créé toutes choses par Jésus-Christ.
to the intent that now unto the principalities and powers in heavenly places might be known by the church the manifold wisdom of God, afin que la sagesse de Dieu, infiniment diverse, soit maintenant manifestée par l'Église aux principautés et aux puissances dans les lieux célestes, according to the eternal purpose which he purposed in Christ Jesus our Lord, selon le dessein qu'il avait formé de tout temps, et qu'il a exécuté par Jésus-Christ, notre Seigneur, in whom we have boldness and access with confidence by the faith of him. en qui nous avons la liberté de nous approcher de Dieu avec confiance, par la foi que nous avons en lui. Wherefore I desire that ye faint not at my tribulations for you, which is your glory. C'est pourquoi je vous demande de ne pas vous décourager à cause des afflictions que j'endure pour vous, elles sont votre gloire. For this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ, C'est pour ce sujet que je fléchis les genoux devant le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, of whom the whole family in heaven and earth is named, de qui toute famille, dans les cieux et sur la terre, tire son nom, that he would grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with might by his Spirit in the inner man, afin que, selon les richesses de sa gloire, il vous donne d'être puissamment fortifié par son esprit, dans l'homme intérieur, that Christ may dwell in your hearts by faith, that ye, being rooted and grounded in love, afin que Christ habite dans vos cœurs par la foi, may be able to comprehend with all saints what is the breadth, and length, and depth, and height, et que, enraciné et fondé dans la charité, vous puissiez comprendre, avec tous les saints, quelle en est la largeur, la longueur, la profondeur et la hauteur, and to know the love of Christ, which passeth knowledge, that ye might be filled with all the fullness of God, et connaître l'amour de Christ, qui surpasse toute connaissance, afin que vous soyez remplis de toute la plénitude de Dieu. Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Or, à celui qui peut faire, par la puissance qui agit en nous, infiniment plus que tout ce que nous demandons et que nous pensons, Unto him be glory in the church by Christ Jesus throughout all ages, world without end. Amen. à lui soit la gloire dans l'Église, par Jésus-Christ, dans tous les âges, au siècle des siècles. Amen. Chapter 4. Verse 1. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that ye walk worthy of the vocation wherewith ye are called. Chapitre 4. Je vous exhorte donc, moi le prisonnier du Seigneur, à vous conduire d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée, With all lowliness and meekness, with longsuffering, forbearing one another in love, en toute humilité et douceur, avec un esprit patient, vous supportant les uns les autres avec charité, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. vous appliquant à conserver l'unité de l'esprit, par le lien de la paix. There is one body, and one Spirit, even as ye are called in one hope of your calling. Il y a un seul corps et un seul esprit, comme aussi vous êtes appelés à une seule espérance, par votre vocation. One Lord, one faith, one baptism, Un seul Seigneur, une seule foi, un seul baptême. one God and Father of all, who is above all, and through all, and in you all. Un seul Dieu et Père de tous, qui est au-dessus de tous, et par tous, et en vous tous. But unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. Mais la grâce est donnée à chacun de nous, selon la mesure du don de Christ. Wherefore he saith, when he ascended up on high, he led captivity captive, and gave gifts unto men. C'est pourquoi, il est dit, étant monté en haut, il a emmené captifs une multitude de captifs, et il a distribué des dons aux hommes. Now that he ascended, what is it but that he also descended first into the lower parts of the earth? Or, que signifie, il est monté, si ce n'est qu'auparavant il était descendu dans les parties basses de la terre?
He that descended is the same also that ascended up far above all heavens, that he might fill all things. Celui qui est descendu, c'est le même qui est monté au-dessus de tous les cieux, afin qu'il remplît toutes choses. And he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. C'est aussi lui qui a établi les uns apôtres, les autres prophètes, les autres évangélistes, et les autres pasteurs et docteurs. For the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Pour le perfectionnement des saints, pour l'œuvre du ministère, pour l'édification du corps de Christ. Till we all come in the unity of the faith, and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Jusqu'à ce que nous soyons tous parvenus à l'unité de la foi et de la connaissance du Fils de Dieu, à l'état d'homme fait, à la mesure de la stature parfaite de Christ. That we henceforth be no more children, tossed to and fro, and carried about with every wind of doctrine, by the sleight of men, and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. Pour que nous ne soyons plus des petits enfants, flottant et emportés çà et là à tout vent de doctrine, par la tromperie des hommes, et par leur adresse à séduire artificieusement. But speaking the truth in love, may grow up into him in all things, which is the head, even Christ. Mais que, professant la vérité dans la charité, nous croissions en toutes choses dans celui qui est le chef, Christ. From whom the whole body fitly joined together and compacted by that which every joint supplieth, according to the effectual working in the measure of every part, maketh increase of the body unto the edifying of itself in love. De qui tout le corps, bien coordonné et étroitement uni, par le concours de toutes les jointures, tire son accroissement, selon la force assignée à chaque membre, afin qu'il soit édifié lui-même dans la charité. This I say therefore, and testify in the Lord, that ye henceforth walk not as other Gentiles walk, in the vanity of their mind. Voici donc ce que je dis et que j'atteste de la part du Seigneur, ne vous conduisez plus comme le reste des gentils, qui suivent la vanité de leur esprit. Having the understanding darkened, being alienated from the life of God through the ignorance that is in them, because of the blindness of their heart. Ayant leur intelligence obscurcie, étant éloignés de la vie de Dieu, à cause de l'ignorance qui est en eux, à cause de l'endurcissement de leur cœur. Who being past feeling have given themselves over unto lasciviousness, to work all uncleanness with greediness. Ayant perdu tout sentiment, ils se sont abandonnés à la dissolution, pour commettre toutes sortes d'impuretés, avec une ardeur insatiable. But ye have not so learned Christ. Mais vous, ce n'est pas ainsi que vous avez appris à connaître Christ. If so be that ye have heard him, and have been taught by him, as the truth is in Jesus. Au moins, si vous l'avez écouté, et si, selon la vérité qui est en Jésus, vous avez été instruits en lui. That ye put off concerning the former conversation the old man, which is corrupt according to the deceitful lusts. À vous dépouiller, pour ce qui est de votre conduite précédente, du vieil homme, qui se corrompt par les convoitises trompeuses. And be renewed in the spirit of your mind. À vous renouveler par l'esprit dans votre entendement. And that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Et à vous revêtir du nouvel homme, créé à l'image de Dieu, dans la justice et la sainteté de la vérité. Wherefore putting away lying, speak every man truth with his neighbor, for we are members one of another. C'est pourquoi, ayant dépouillé le mensonge, que chacun parle selon la vérité à son prochain, car nous sommes membres les uns des autres. Be ye angry, and sin not, let not the sun go down upon your wrath. Si vous vous mettez en colère, ne péchez point, que le soleil ne se couche point sur votre colère. Neither give place to the devil. Et ne donnez point accès au diable. Let him that stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the thing which is good, that he may have to give to him that needeth.
que celui qui dérobe ne dérobe plus, mais qu'il travaille plutôt de ses mains à quelque chose de bon, afin qu'il ait de quoi donner à celui qui est dans le besoin. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. Qu'il ne sorte de votre bouche aucune mauvaise parole, mais que vos paroles soient propres à édifier utilement, et qu'elles fassent du bien à ceux qui les entendent. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Et ne contristez point le Saint-Esprit de Dieu, par lequel vous avez été scellés pour le jour de la rédemption. Let all bitterness, and wrath, and anger, and clamor, and evil speaking, be put away from you, with all malice. Que toute amertume, toute animosité, toute colère, toute crierie, toute médisance soit bannie du milieu de vous, ainsi que toute méchanceté. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. Mais soyez, les uns envers les autres, bons, miséricordieux, vous pardonnant les uns aux autres, comme Dieu vous a aussi pardonné en Christ. Chapter 5. Verse 1. Be ye therefore followers of God, as dear children. Chapitre 5. Soyez donc les imitateurs de Dieu, comme des enfants bien-aimés. And walk in love, as Christ also hath loved us, and hath given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling savour. Et marchez dans la charité, comme le Christ qui nous a aimés, et s'est offert lui-même à Dieu pour nous en oblation et en victime d'agréable odeur. But fornication, and all uncleanness, or covetousness, let it not be once named among you, as becometh saints. Que ni la fornication, ni aucune impureté, ni l'avarice, ne soit même nommée parmi vous, comme il convient à des saints. Neither filthiness, nor foolish talking, nor jesting, which are not convenient, but rather giving of thanks. Ni aucune parole déshonnête, ni bouffonnerie, ni plaisanterie, qui sont des choses malséantes, mais qu'on y entende plutôt des actions de grâce. For this ye know, that no whoremonger, nor unclean person, nor covetous man, who is an idolater, hath any inheritance in the kingdom of Christ and of God. Car vous savez ceci, qu'aucun fornicateur, ou impudique, ou avare, qui est un idolâtre, n'a part à l'héritage du royaume de Christ et de Dieu. Let no man deceive you with vain words, for because of these things cometh the wrath of God upon the children of disobedience. Que personne ne vous séduise par de vains discours, car c'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les enfants rebelles. Be not ye therefore partakers with them. N'ayez donc point de part avec eux. For ye were sometimes darkness, but now are ye light in the Lord, walk as children of light. Car vous étiez autrefois ténèbres, mais à présent vous êtes lumière dans le Seigneur, marchez comme des enfants de lumière. For the fruit of the Spirit is in all goodness and righteousness and truth. Car le fruit de l'esprit consiste en toutes sortes de bonté, de justice et de vérité. Proving what is acceptable unto the Lord. Examinez ce qui est agréable au Seigneur. And have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather reprove them. Et ne prenez aucune part aux œuvres infructueuses des ténèbres, mais bien plutôt condamnez-les. For it is a shame even to speak of those things which are done of them in secret. Car il est même honteux de dire ce que ces gens font en secret. But all things that are reproved are made manifest by the light, for whatsoever doth make manifest is light. Mais tout ce qui est condamné est manifesté par la lumière, car tout ce qui est manifesté devient lumière. Wherefore he saith, Awake thou that sleepest, and arise from the dead, and Christ shall give thee light. C'est pour cela qu'il est dit, Réveille-toi, toi qui dors, et te relève d'entre les morts, et Christ t'éclairera. See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise. Prenez donc garde à vous conduire avec circonspection, non comme des insensés, mais comme des personnes sages. Redeeming the time, because the days are evil. Rachetez le temps,
car les jours sont mauvais. Wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. C'est pourquoi ne soyez pas sans prudence, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. And be not drunk with wine, wherein is excess, but be filled with the Spirit. Ne vous enivrez point de vin, qui mène au dérèglement, mais soyez remplis de l'esprit. Speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. Entretenez-vous ensemble par des psaumes, des hymnes et des cantiques spirituels, chantant et psalmodiant de votre cœur au Seigneur. Giving thanks always for all things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Rendez grâce toujours pour toutes choses à Dieu le Père, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Submitting yourselves one to another in the fear of God. Soumettez-vous les uns aux autres dans la crainte de Dieu. Wives, submit yourselves unto your own husbands, as unto the Lord. Femmes, soyez soumises à vos propres maris, comme au Seigneur. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the Savior of the body. Parce que le mari est le chef de la femme, comme aussi le Christ est le chef de l'Église, qui est son corps, dont il est le sauveur. Therefore as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, que les femmes le soient aussi à leur propre mari en toutes choses. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church, and gave himself for it. Marie, aimez vos femmes, comme aussi Christ a aimé l'Église, et s'est livré lui-même pour elle. That he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. Afin de la sanctifier, en la purifiant et en la lavant par l'eau de la parole. That he might present it to himself a glorious church, not having spot, or wrinkle, or any such thing, but that it should be holy and without blemish. Pour la faire paraître devant lui une église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais sainte et irrépréhensible. So ought men to love their wives as their own bodies. He that loveth his wife loveth himself. C'est ainsi que les maris doivent aimer leur femme comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme, s'aime lui-même. For no man ever yet hated his own flesh, but nourisheth and cherisheth it, even as the Lord the church. Car personne n'a jamais haï sa propre chair, mais il la nourrit et l'entretient, comme le Seigneur le fait à l'égard de l'Église. For we are members of his body, of his flesh, and of his bones. Parce que nous sommes les membres de son corps, étant de sa chair et de ses os. For this cause shall a man leave his father and mother, and shall be joined unto his wife, and they two shall be one flesh. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, et s'attachera à sa femme, et les deux ne seront qu'une seule chair. This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church. Ce mystère est grand, je le dis par rapport à Christ et à l'Église. Nevertheless let every one of you in particular so love his wife even as himself, and the wife see that she reverence her husband. Ainsi, que chacun de vous aime sa femme comme lui-même, et que la femme respecte son mari. Chapter 6. Verse 1. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Chapitre 6. Enfants, obéissez à vos parents, selon le Seigneur, car cela est juste. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise. Honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement qui est une promesse. That it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth. Afin que tu sois heureux, et que tu vives longtemps sur la terre. And, ye fathers, provoke not your children to wrath, but bring them up in the nurture and admonition of the Lord. Et vous, pères, n'aigrissez point vos enfants, mais élevez-les sous la discipline et l'admonition du Seigneur. Servants, be obedient to them that are your masters according to the flesh, with fear and trembling, in singleness of your heart, as unto Christ. Serviteurs, obéissez à vos maîtres selon la chair avec crainte et tremblement, dans la simplicité de votre cœur.
comme à Christ. Not with eye service, as men pleasers, but as the servants of Christ, doing the will of God from the heart. Ne les servant pas seulement sous leurs yeux, comme si vous cherchiez à plaire aux hommes, mais comme des serviteurs de Christ faisant de bon cœur la volonté de Dieu. With good will doing service, as to the Lord, and not to men. Servant avec affection le Seigneur, et non pas seulement les hommes. Knowing that whatsoever good thing any man doeth, the same shall he receive of the Lord, whether he be bond or free. Sachant que chacun, soit esclave, soit libre, recevra du Seigneur selon le bien qu'il aura fait. And, ye masters, do the same things unto them, forbearing threatening, knowing that your master also is in heaven, neither is there respect of persons with him. Et vous, maîtres, agissez de même envers eux, et laissez les menaces, sachant que vous avez, comme eux, un maître dans le ciel, et que, devant lui, il n'y a point d'acception de personne. Finally, my brethren, be strong in the Lord, and in the power of his might. Au reste, mes frères, fortifiez-vous dans le Seigneur, et par sa force toute puissante. Put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Revêtez-vous de toute l'armure de Dieu, afin que vous puissiez tenir ferme contre les artifices du diable. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Car ce n'est pas contre la chair et le sang que nous avons à combattre, mais contre les principautés, contre les puissances, contre les princes des ténèbres de ce siècle, contre les puissances spirituelles de la méchanceté dans les lieux célestes. Wherefore take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu, afin que vous puissiez résister dans le mauvais jour, et qu'ayant tout surmonté, vous demeuriez ferme. Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. Soyez donc fermes, vos reins saints de la vérité, revêtus de la cuirasse de la justice, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Les pieds chaussés du zèle de l'évangile de la paix. Above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. Prenant, par-dessus tout, le bouclier de la foi, par le moyen duquel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. And take the helmet of salvation, and the sword of the Spirit, which is the word of God. Prenez aussi le casque du salut, et l'épée de l'esprit, qui est la parole de Dieu. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints. Priant en tout temps par l'esprit par toutes sortes de prières et de supplications, et veillant à cela en toute persévérance, et priant pour tous les saints. And for me, that utterance may be given unto me, that I may open my mouth boldly, to make known the mystery of the gospel. Et pour moi aussi, afin qu'il me soit donné de parler librement, avec hardiesse, pour faire connaître le mystère de l'Évangile, for which I am an ambassador in bonds, that therein I may speak boldly, as I ought to speak. Pour lequel je suis ambassadeur dans les chaînes, en sorte que j'en parle avec hardiesse, comme je dois en parler. But that ye also may know my affairs, and how I do, Tychicus, a beloved brother and faithful minister in the Lord, shall make known to you all things. Or, afin que vous sachiez aussi ce qui me concerne, et ce que je fais, Tychique, le bien-aimé frère et fidèle ministre dans le Seigneur, vous informera de tout. Whom I have sent unto you for the same purpose, that ye might know our affairs, and that he might comfort your hearts. Je vous l'ai envoyé exprès, afin que vous connaissiez ce qui nous concerne, et qu'il console vos cœurs. Peace be to the brethren, and love with faith, from God the Father and the Lord Jesus Christ. Que la paix, et la charité, avec la foi, soient données aux frères, de la part de Dieu le Père et du Seigneur Jésus-Christ.
Grace be with all them that love our Lord Jesus Christ in sincerity. Amen. Que la grâce soit avec tous ceux qui aiment notre Seigneur Jésus-Christ dans l'incorruptibilité. Amen.